Ostane zdrave. Neđer. Molla prvi. Šta pišeš to? Piše Bratin. Ti je. Tuđe. Ti je to ime, jel Šero? Prijem se polećem. Gdje ćemo sade? A gdje se nalazimo? U Kladušu. Šta je u Kladušu? Mala, jel? Mala, litu. Kladušu malu. Ajde vidim šta reći vam. Onda ga brzine sam. Kakva je hajka? Jesu uzeo nema? Sve da upali. Zumiraj. Tu pilći oni, čurki kunići. Jebeš je, aj sad. Usporavaju odmah. Bravo. Bravo. Nemaš sad, jel? A? Nemaš 18 godina. Nema Sad. Pa dobro, pa tamo pripremiš se da voziš. Vidi ovo. Tek je kriva jaka. Vidjet ćeš. Kako se učar voli. Pa sad redi. Hajde njega ne. Drž ga sad. Faul. Igraj sad. Action! Napad ga sad, mali. Ne tuc, dijete! I bio je Henec. Ajde.